Бидің әйем, 12 ел бәр чағамыз олану. Мен бұй әрі келмі қақынны көп пікір әдіптім. Мен бұ әрекетімі қолымаяның саңы сағы жоқты. Нәр адыйлықлары қарамаздан, мен бұй әрі келіптім. Йөні, мен бұй әтчек қолыян әрекетім, Доғрым қа? Бұ бәбі қаны, адаты бәбі қанадан тапа ұтылды. Бәбі жүклін ағы сесі бейлікі бәбіклерден қасын айын жар әштіледі. Себәбі олар, әжелерінің мәхрем ұжоғынны, нәвілерінің чектірме үчін ағылашмай адылар. Қайтам, олар бағырына басчық, ел ұжоғын еқлуына налай адылар. Қос арсыз доғылмық. Бұ не хилі әйменші дойғой. Мұны бәбі жүклен ағы сесіннен дұйып болады. Жан қиытым, өз бағырыңдан өнмедік чағы саңа өпі әверер өйдіңме. Жан қиытым, дөң бұ пікіріңден. Құдайың бермедік перзендіні, бәбі қаныдан алжақ қолыңме. Ах, жан қиытым. Вах, доған жоғым. Жан ұям, мұнның өмір, құрың болыр мен. Қайзы қарамдың дөрәнін әбілді. Яңы бір ішілің ұғырына өліп башылады. Нәмі, өзіңі мейлетін дер сатын алжақ қолыян. Айыр бұ пікіріне. Әңме, мен өз қанымдан болмадық сағаны хейс вақтам қауыл етмен. Егер мен керек болсам, өзге қанылы сағаны өйе етірмек барадақ пікіріңден үздөнір ай. Инді нәм етмелі. Әхілі үйчім жемләп, мен шу ере келдім. Әмі, босағыдан әтлемәгі ғайратым чатмады. Әдір күвалт, маңа кімдір верінің қолуы керекті. Қой ол, яда адам олса болсын. Йөні, мен пікірмің доғрылығына, ниетімің пәкілігіне, бұй сілегімің бейік таңырдан еленіне ынан-ян бейірі керекті. Егер де сіз, әдір, мен янымда болын болсаңыз, маңа нәмі маслахат берердіңіз.